Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Rimariyninchik, rimariyninchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki Qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. Pusaq paniyuqta sapa punchaw. Kuskanchakusun. Masuwa mallulla majella mataq llaqtanchikpa awqankichkan wawqichallay panichallay kaynata riki chaykamuchkanchik Rimariyninchik nisqan programallanchikwan sábado domingo revista semanal Rimariyninchik riki wawqichallay panichallay chaykamuchkan wasichallaykiman llaqtachallaykiman redes sociales plataformas digitales nisqantakama. Willakuy kaykuna willakuy wawqichallay panichallay kay sasachakuy willakuywan riki qallaysunchik. Warmapa wiksanpi riki wawqillaykuna pallaykuna tuqyarun riki cohete mamachallay mama taytachallay tayta wawqichallay panichallay. Ah, chaynata riki kay willakuyta chayachimullawanchik waka norte lawmanta wawqichallay panichallay desde el centro poblado de Poma Alta, distrito de Bagua, waka norte yunka lawmanta wawqillaykuna pallaykuna. Chaypi riki chuqasqaku riki cohetita riki wawqillaykuna pallaykuna ninaptinsi riki huk estudiantepa wiksanman chayarullasqa chay cohete hinaspa chaypi tuqyarun hinaspa riki wiksachallanta aparus llikirun wawqillaykuna panchallaykuna. Chaysiki chay warma chayllapi estirakurullasqa pero astawanqa riki wiksanta wataykuspankus apallanmanku kasqa kay hospital Chiclayo nisqanman. Astawanqa wawqillaykuna pallaykuna mana atisqakuchu chaypi imayna haykayna atendiykuytapas chay warmata hinaspa riki referencia nisqanman riki mandallanku kay hospital del niño nisqanman Lima llaqtaman wawqichallay panchallay chaypi riki kunan atendiykullachkanku chay uña warmata. Imaynanpis mana atirqakuchu kay hospital Las Mercedes Chiclayo nisqanpi atendiykuyta astawanqa riki chay operación riki ancha sasa sasa porque wiksachanta riki llikirun llapa ukunchankunapas chunchulchankunapas riki pawaramullanman kasqa chay riki suma sumaq kutiykachispa sirana chay operación nisqanta riki rurana chay riki mana chay tecnología nisqan kanchu riki wak hospital Las Mercedes nisqanpi chay chiki kay hospital niñoman aparamunku chaypiña como warma kasqanrayku atendiykunankupaq chaypiqa kachkan riki más máquinas más chay chayna riki chay este sasachakuykunata atendillachkanku riki aw y chayman hina wawqillaykuna pallaykuna ojalá chay warmata yanapaykullanmanku chaysi riki mamanpas wawqichallay panichallay mamanpa riki yanapakuyta mañakullachkan chay warmata atendiykunankupaq. Mas rimari mas rimari kay programallanchikpi wawqichallay panichallay kunan punchawta riki 12 de octubre riki aw 12 de octubre imatan puntata celebrana kaq descubrimiento de América kunankamapis. ñawinchachkankurqa Descubrimiento América, pero sumaqta tikrapaykuspa qhawasqaqa imam kasqa mana Descubrimiento Américachu, mana. América existirqa ima descubriraqmi karqaqa, waka europeokuna tarirusqanta chiki descubrimiento nispa sutinchanku. Claro, paykunapaq chiki chay descubrimiento América, europeokunapaq, España runakunapaq, aw, o portugués, España. Y chay runakunapaq, claro, pues paykunapaq chay descubrimiento América, y chaytamiki hasta librokunapipas chay qillqakunamanpas churaykunku, es un descubrimiento América nispa paykuna qillqaykapuwanchik. Ah, qamkunapas descubriruykikum nispa chay chay ñawinchaqta qamkunapas riki yuyaymanaychik nispa riki, aw, chay niqta qamkunapas ñawinchaychik, ah, nispa riki, aw, chay descubrimiento América, pero astawanqa kay tayta Colonwanqa iman qallarirqa mana descubrimiento Américachu, mana, sino invasión y colonización de América. Colonización, iman chay colonización, o sea, yaykuspa allpanta kitaparunki, chaypi yachaq runakunapata, chaymi chay colonización. Chayqa Estados Unidos colonizado, llapa chay Estados Unidospi chay punta yachaqkunata qhariyarunku, wañurachinku, sipiparunku, o huk hawallaman montuykunku, llapa allpankuta kitaparunku, ya, dueño kakunku, chay huk law llaqtayuqkuna, europeokuna, chinokuna, coreanokuna, japonkuna, indiokuna, no sé, tukuy rikchaq runakuna, chayman chayaspanku lliw dueñakuykunku llapa llaqtakunata, principalmente europeo rikaw. Chaymi kay Estados Unidos rikunaqa machullay machu llaqta, potencia mundial rikuwaqllaykunpa. Y kay ñuqanchik lawmanñataq rikaw chay mestizaje nisqanta antes mana riki tukuypaqchu tukurqaku, pero sí chay mina chaykunapi, chay minas de azogue nisqankunapi tanto tanto runa riki wañukullarqa chay mita nisqanpi wawqichallay panchallay. Entonces, kay Colonwanqa qallaykurqa imam invasión de América. Aunque ni Americapaschu, ni sutin karqa Americatapas chay europeokunañam churaykuwanchik riki en mérito de Américo Vespucio nisparqa. Paymi lliw muyuriqninta riki kay musuq continenteta qawarurqa hinaspan kay mapachatapas ruraykamun, ya paypa sutinpi, ya, América. Chaytapas atipanakurqaku wawqillaykuna imaynam kay congresonchik, kay hacha congresonchik atipanakuchkan leykuna publicananku, chayna chay fechapi karqa. Churananku karqa a Colombiata, kay en honor a Cristóbal Colón. Mana atirunkuchu, Américo Vespucio ganaron. Wakin Perica ganaron llaqtanpi, apoyo karon, mana Colonchu chay nuevo continente kachun, astawanqa América nispa churarunku Americata. Pero Colonkuna mana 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 riki kusisqachu chaywan, mana hawkachu, no están conformes ninku riki mistipi. Hinaspan chaqay rikaw chaypi wakpi fundaykunku rayta pues Colombia, la Gran Colombia, Colón runakunapa o Colonman Colonpa ayllunkunapa llaqtan, la Gran Colombia. Chaymi kunankamapas riki Colombia kachkan kay continente Américapi, un país Colombia, puntata hatun hatun karqa Ecuadornintin, Venezuela, hina kikin Colombiantin karqa chullalla, chaymanta kimsaman rakinakurunku rikaw. Estados Unidos pues mana contentochu kanku Norteamérica, no, pues no, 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 también ñuqanchikmi riki abuelonchik Colonmi descubrirqaqa, chay sutin churanapaqmi karqanchikqa, chaynami acuerdo karqa, pero como Américo ganaronña ya, chay qillqa ganaronña, entonces imata ruwasun, ya. Fundamos en Norteamérica también nuestro estado de Colombia. Wakpipas kachkan estado de Colombia chayna uchuychawan uchuychakunawan. Y mana riki kay Colombiawan wak Estados Unidospi Colombiawan iskay Colombiakuna kananpaq Estados Unidospi Colombiata churaykunku y kay ñuqanchik lawmanñataq riki Colombiata churaykunku. Chayna, ¿no? Chay Colombia mirayninkuna kachkan riki hasta huk chay cineastas nisqankunapas chay cineastas nisqankuna chayqa yaw aypis Columbia Pictures aw chay peliculakuna ruran peliculakuna ruraq Columbia Picture Picture and Picture ahí está pues eso es descubrimiento América wawqillaykuna pallaykuna ya. Entonces chaynaqa chaynaqa wawqichallaykuna panichallaykuna wakiqñataq riki como chayna atipanakuy karun manam riki invasión qallaykurqaqa chay. Entonces imataña ninku encuentro de dos mundos nispañataq qiwichaykunku. Encuentro dos mundos mi karaq manam descubrimientochu nispa atipanakuyqa manam descubrimiento karqa conquistam qallakuykurqaqa chay invasión qallakuykurqa niptinku riki chaynapiqa imaynatataq kay qiwichaykusunchik ama chaynam queda mejor churaykusunchik ha sido encuentro de dos mundos chaynatañataq churamunku chaymi librokunapi kachkan riki encuentro de dos mundos nisqan punta qillqakunapiñataq descubrimiento América nisqan chayñataq riki wakiq chay comentariokunapiq lluqsirimuchkanñataq riki invasión o inicio de invasión nispa riki chayna 12 de octubre wawqillaykuna panchallaykuna chayñataq riki wakiq churaykunku imata día de la raza nispaña sapam día del idioma llapa razayuq runakunapa punchawnin chaynatañataq chayñataq riki waka huklawkunapiñataq churaykunku manam chaynachu es día de la resistencia porque chayamurqaku y chay punchawmantam resistirqaku riki inkanchikkuna por ejemplo inkanchikkuna chaqay Manco Inca, Cahuide, chaymanta Tupac Amaru primero, Tupac Amaru segundo, chaynataq riki Micaela Bastidas, Tomasa Tito Condame, aunque chay Tupac Amaru warminmi, chayñataq riki kay napi riki kay ultimollapiña kay batalla Ayacucho chaykunapaq kachkarqataq riki precursores de la independencia nisqan riki Mateo Pumacahua chaynakuna riki chay es el día de la resistencia porque paykuna resistiykunku ñuqanchikpas resistinanchikmi nispa kunanñataq como karqa colonización kunanñataq ya descolonización rurasunchik pero manaña atikunqañachu chay descolonizacionta riki aunque es un bonito idea chaynatam chay reunionkunapi chay indigenismo nisqan chay huñunakuykunapi rimanku Aviala nispataq sutinchanku rimaypi chaypi huñunakuspanku ninku riki vamos a iniciar descolonialismo claro bonita idea un bonito filosofía pero kunanqa riki astawan mas chaqrunakuy kachkan riki chaqrunakuy huklaw runakuna huk runakuna kunanqa chaykamunku mana venezolanokuna venezolanokuna chaqrunakuyña chaymantaq kunan nichkanku kaqllan bolivianokunataq invadimuwasunchik va a ver mas aunque paykunaq castellanchik riki chaymanta huk tiempo chinokunapas hamukurqa chinokuna kachkan riki ya también chaqrucha riki chaymanta japonkunapas chayamurqa chaytapas chino Fujimori Yakamoto chay riki japonés mama Keiko riki entonces imaynatañamá qarqurunki mana atiswanchu descolonización sí, sí, un proceso pero bueno chay descolonizacionkunatapas tanqachallanku bueno imata niswanchik kaymanta watan watan rimanchik riki ha sido por ejemplo Nicaraguapi ima ninkutaq de la resistencia y coraje valentía nispa riki napiñataq Mexicopiñataq Día de la Nación Pluricultural chayñataq kay Boliviapipas Boliviapis chaynata sutinchanku riki Día de la Día del Respeto a la Biodiversidad Cultural chaynataña riki bueno Españakunañataq kunan raymiykunku riki ñuqanchikmi Americata riki pachata dueñoykurqanchik quitarwanchik churinchikkuna fiesta española kunan kakuchkan ñuqanchik kay punchawkunata ancha yuyanchikñachu puntataqa ari festejachiqraqmi kanchik obligasqa hinaraq riki día del encuentro mana mana día descubrimiento América nisparaq bueno bueno wawqillaykuna panikuna está bien resistencia kachun riki mana encuentros mundostapas imagintapas churaswanchikchu astawanqa día de la resistencia indígena chayta niyman utaq riki Chay allinmi chay Día de la Resistencia. Imaynanpitaq chay Día de la Resistencia Indígena? Porque chay punchawmanta, por ejemplo, kunankama mana qichwanchikta rimanchikchu, kaypipas resistichkanchik, rika, a la transculturalidad, transculturación, así huk sutikunapas kakun, ya, rimanapaq rimaychakuna. Bueno, mayqin ña kaspapas resiste, resistichkanchik, rika. Hinallaraq carnavalninchikkuna, hinallaraq yarqaspinninchikkuna, hinallaraq harawinchikkuna, wakiqkuna practicachkanchikraq, pero wakiqkunaqa manañayá. Ya, qhipa wiñaykunaqa hasta pachatapas millachkankuña, punta tayta mamanchikkunaqa walichakunawanraqmi churakuq, kunanqa walikunatapas churakuq puro pantalonllaña qharipas warmipas, tejoy tejoy pantalonkunawanraq. Bueno, son cosas wawqillaykuna pallaykuna. Mejor huk willakuykunaman yaykusunchik chaykunamantaqa maña rimasunchik ñachu astawanqa kay noticias internacional nisqantaña rimarillasunchik wawqichallay panichallay. Bueno, vamos a promocionar un poquito este kay churaykusqanta, a ver, aquí dice, a ver si podemos ver. Desde el distrito de Vinchos, Valle Vinchos, provincia Huamanga, Ayacucho, les presentamos Yarja Aspi en Ancapuna. Ay, ay, harawichaykuchkan, ¿no? Harawichaykuchkan. Bueno, una costumbre de nuestra tierra, wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa rimariyninchikpi kachkan rikaw publicaykusqa, chaynaqa lawkunapi kaqkunapas, kayna videokunata ruraykuspa, kayna promocionanapaq, estamos ahí dispuestos, riku wawqillaykuna pallaykuna. Bien, ya, chay videotaña qhawariychik rika, kachkan rimariyninchik publicasqa kay. Video riki. Bien, kunan noticias internacionales nisqamantaq yaykusunchik. Ahí está. Israel, mamallay, mama Israel, hinalla vecinonkunawan riki misil kacharinakuchu, balat kacharinakuchu kanku. Manaña chay Franja de Gaza nisqanmi kaqllawanñachu, sino hanan lawpi, uray lawpi, mana kinray lawpi, muyurinku kaqkunawan, huk intipa chinkaykuna lawpiqa lamar quchallañami kaw, chay Franja de Gaza nisqantaq karqa. Uray lawpi kaqñataq rika, na Egipto, Egiptowanpas atipanakuy kachkan, pero mana bala kacharinakuy kachkanraqchu, solamente atipanakuylla riki, porque imapaqmi chay llapa gazensekunata harqumunki allpayman nispa chaynalla riki. Egiptowanqa mana peleayta munachkanchu, mana peleankuchu, pero ichaqa Líbano nisqanwan, Siria nisqanwan, Irak nisqanwan, Yemen nisqan chaykunawan allinta churanakuchkanku riki, hukninraqmi misilta mandaron, ñuqapas defendekuchkani huknin kutirichimun, hukninpas ya atacaramanmi defendekuchkani kaqlla misilta mandaykun chayna paykunamantaq defendekuchkanku misil mandanakuspa. Imañaya chayqa tikranpatam ruranku autoridadkunachu chayta ruran chaynanpatachika kamachikun riki chay hatun chay taytachakuna riki élite nisqan mana taytamanta sino chay kay pacha dueño chay taytachakunaya la élite paykuna chay guerraman churawachkanchik riki. Aunque eso es parte del cumplimiento de las promesas, promesas o profecías niswancha, profecías riki. Entonces, imataq pasakurun kay punchawkunapa wawqillaykuna pallaykuna? Israel riki atacachkan Líbano nisqanta vecinon llaqtata norte lawpi. Líbanopas defendichakuchkantaq riki. Líbanowansi riki kay iskay aviones rusos chayarusqa, huknin aviontaq wichirachipunqa, huknin avionta kutichakamun. Chaymantataqsi mandaykunman karqa misilkunata, armamentokunata, chay Líbanoman kaywan defendikuy nispa rusukuna. Ya, chaywan defendichikullarqanku, ya. Y como chay churanakuy kachkan riki hukninraq hukninraq mandachkan chay misilkunata, Hinaptin Israel riki mandaykun niku Libanokunapi chay llapa chay imankunatapas destruisunchik nispa. Hinaspa mandaykun hinaspan imata rurarun chay ONU cuartel de cascos azules chayman chay misil chayarun chaypis achka cascos azuleskunapas wañukullanmanku kasqa wawqillaykuna pallaykuna chayna qayna punchaw pasakurun. Qayna punchaw viernes wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptin kunan ONU nichkan imatama Israel llaqta chaytaqa ruwankiqa ñuqapa ejercitoyta chayta ruranki chayta ruranki nispa quejakuchkan rikaw ONU. Riqsinchikchu pim chay cascos azules nisqanta? Chay cascos azulesqa es ejército de la ONU. ¿Ya? Paykunan chay conflicto nin chay, o sea, llaqtakuna peleanku o llaqtakunapi chaqwa kan o kikinku purapas o vecinuwanpas hinaptin chay cascos azules rispan hawan riki chay karullamanta mana ancha mitikunchu mayqinmanpas ni mayqinmanpas mana sayapakunchu. Chayna paykuna solamente orden nisqallanta ruranku riki. Por ejemplo, cascos azules República Dominicanapi llumpay chaqwa kaptin chayarqa riki internamente chaqwa kakurqa riki chay Haití igual. Huklawkunamanpas riki. Pikunataq chay cascos azules ejército anllapa chay ONUpi miembrokuna mandanku riki Perupa soldadonkunapas chaypi kachkanman akllaykunku ham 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 nispa miki haykatas mandanku mana yuyaykunichu exactamente pero tropata mandanku riki huknin llaqta mandan nisunchik ya chunkata huknin llaqta mandan chunkata pachakpi haykan waranqaña riki pero mana waranqallachu ejercitonkuna pitaq chay llapa soldadota mantienen llaqtakuna mantienen riki porque miembro kaypi sasamiki ima asociacionta ruwarunki, asociación de productores, asociación de transportistas, asociación de pesqueros, asociación de trucheros, asociación cuyes, criadores de cuyes, cuidadores patos, que ima sutiyuqpas kachun, alpaqueros. Chay asociación funcionananpaq riki qullqichatamiki ramanayki rikaw o tardearuspapas multakunata paganayki, faltakuruspapas multakunata paganayki. Y chay qullqiwanmi presidente riki ima tramitekunatapas ruran, gestionkunatapas, papelkunatapas rantimun, sellontapas rurachikamun, estos gastos administrativos nisqanta gastan. Igualito es, pues, ONU wawqillaykuna pallaykuna. Quizás Estados Unidos masta qullqitaqa hapichin, pero igual kay Perupapas, Perupas miembro ONUpi riki hinaspaqa mantenichkanmi riki. Qullqichatami siempre churachkan, apachichkan y soldadokunatapas mandachkantaq. Ka chayta mana qawachiwanchikchu haykam sapa wata watanpichu, killanpichu o chawpi killanpichu rin, chaytaqa mana riki willawanchikchu, pero kachkanma. Siempre mandanku. Imapas chay conflicto kan hinaptinmi ya mana wakiqkuna rinanpaq ñuqa mandaykamusaq soldadoykunata unos 100, 200 mil chay. Chaynakunapas kantaqma, especial convoykunapaq. Chay soldadokunam chay cascos azules sutiyuq, chay cascos azul, azul cascochawan ya churakunku. Pero soldado cascowan ya. Imapaq hinaptin chaywanqa riqsirun, waq casco azulmi manam enemigonchikchu nitaqmi chay llaqtapa enemigontaqchu. Payqa neutrokunam, neutro ninku rika. Neutro ninanqa mana mayqinman sayapakuq, porque ONUmanqa lliw llaqtakunam pertenecen rikaw, llapachallanmi. Izquierda, derecha, apu, wakcha llaqta, pima llaqtapa lliwcha pertenecen chay ONUmanqa. Y chaykunapa soldadomi chay cascos azules nichkanchikmi. Chay soldadokuna tiyan riki chay Líbano nisqanpi, cuartelnin karqa. Chay cuartelninman chay kachaykun Israel misilta riki wawqillaykuna chaypi cascos azuleskunapas sopaparun, wañurun wawqillaykuna pallaykuna. Chayriki comunidad internacional piñasqa kachkan Israelpaq. Imaynanpi? Porque chaypi chay soldadokunaqa miembronkuya. Chay comunidad internacional, o sea, llaqtakuna, riki soldadonta mandarqa riki chunka chunkata, pachakninta, haykapa kaspapas, pero igual soldadon kachkan. Entonces chay soldadokunaqa mana huk llaqtallamanchu pertenecen, sino lliw kay pachapi chay miembros de la ONU nisqan chay soldadokuna mandasqan anchay lliwchaman pertenecen riki aw. Huknin kallaña kaspapas, chunkan kaspapas, pachaknin kaspapas, waranqannin kaspapas igual chay pertenecen riki llaqtakunaman. Mana Libanopachu chay soldadokunaqa, mana ni Israelkunapachu. Israelkunapas mandanchusmi soldadotaqa, pero chay wak wakpi kananpaq, huk lawkunapi kananpaq chiki chay soldadokuna kachkan riki aw. Entonces, este, como soldadonkuta wañurachin chay comunidad internacional, comunidad internacional ninanqa riki lliw llaqtakuna. Piñasqa kachkanku Israelpaq ayllunku miembros soldados de cascos azules de ONU chay Líbanopi kaqkunata wañurachisqanrayku wawqillaykuna palaykuna. Incluso primer ministro libanés mañachkan amaña baleanakusunchikñachu nispa. Pero kay Israel riki peleakuchkan chay grupo ejército Hezbollah nisqanwan, chaynata franqati kasapi Hamaskunawan riki, Hamaskunapas uchkupis riki apakakurunku hinaptinñataq qamkunam pakawachkankiku uywakuchkankichik nispa llaqta runatañataq lliw misil kachaykarispa wañuchin aw. Entonces waknapiñataqmi kay franja, mejor dicho Líbano, chaypiñataqmi kachkan riki Hezbollah, y chay Hezbollahkunawan riki peleakuchkan riki. Aw, y chayna peleasqankupi chay misil kachanakuykunki, chay huknin misil riki chayarun cuartel de la ONU nisqanman wawqillaykuna palaykuna. Y fuerzas de la ONU paykuna nichkanku riki investigaciontam rurasunchik imaynanpim chay misil chayaramun, pipa misilnintaq chay chayaramurqa y hayka runatataq kirirun wañurachin y chayqa chaninchasqa, bueno, imapiya kay tukurunqa riki, porque comunidad internacionalpa soldadonkuna chayqa mana Libanopachu. Israelqa o ima llaqtapas mana riki paykunataq neutral, mana mayqinpas sayapakusqanrayku kananku riki wawqillaykuna pallaykuna, chaynata riki nin. Entonces, kasurunqachu Israel chay cese al fuego nisqanta, cese al fuego ninanqa amaña peleasunchik samachaykusun ninanmi riki. Chayna ninanmi riki wawqichallaykuna panichallaykuna. Haykataq wañurunman karqa, a ver chayta ñawinchasunchik riki. Kay qayna puncha riki chay baleanakuy karqa, o mejor mana baleanakuypichu wañurun, sino misilta kachaykutin. Misilta kachaykurqa qayna puncha riki Israel, hinaptinmi chay cuartel de los cascos azules de la ONU chayman chayarun. Chaypi iskay runakuna wañukun. Iskaylla, wakiqkunañataqsi kirisqa. Maylaw llaqtayuqtaq kay iskay runakuna indonesios, Indonesiamanta kaq runakuna. Paykuna chayñataq riki wakiqñataq kirisqa kachkanku, ahí están los indonesios también, ¿no? Mana sirilanqueses, mamallay mama, sutinkunatas pantachkanchik. Chay wañukuqkunaqa de Sri Lankapi kaq soldadokunas. Kirisqakunañataqsi kachkan Indonesiapi kaq soldadokuna. Anchaynanpi chay willakuyqa. Ñuqañataqmi Sri Lankata heridoman churayta munachkasqani, tikranpachkasqani, pampachaykullawaychik, entonces kusikuchkanchik. Chay iskay cascos azules wañukuqkunaqa Sri Lanka llaqtaman pertenecen. Imaypitaq chay Sri Lanka kachkan? Sri Lanka kachkan riki kay Océano Atlántico nisqanman qhawaq kay continente africano, pero wawqillaykuna pallaykuna, yana aycha wawqichanchikkuna, panchanchikkuna riki chay casta pay riki, srilankeses. Pero inay chayna riki ayrichanku riki, ñuqanchiknataqmi triguiñocha kanchik, trigo ayricha o cobrizo niwanchiktaq riki. Mientras africanoñataqmi yanacha rikanku riki, mana chayqa insultochu wawqillaykuna pallaykuna, qichwachapiqa hina chayna rimaycha riki. Y chay nakunata orientalkunata qhilluruna ninku, y kay estadounidenses, europeos chaykunatañataq gringo riki, gringo paykunaqa, mistikuna ninchik huk rimaypiqa, misti, qhala misti ninchikqa, ukucha imayna misti naceron chayna kaqlla nisparaqmiki ninchik. Chayna wawqillaykuna pallaykuna, entonces kay Sri Lanka kachkan kay Africapi riki, chay africanokunata riki wañurachin. Y chay Indonesia uqa maypitaq anchayqa kachkan Islas Indonesias kay Australia lawpi wawqillaykuna panillaykuna kay Australia lawpi chaypi chay islakuna kachkan anchaypi kaqmi chay Indonesia paykunaqa chaypi riki jefenkupa o presidentenkupa chaynataq UNOpa kamachikuyninwan chaypiqa karqaku rikaw mana riki peleaspachu mana riki chay Israelwan peleanankupaqchu sikunakuna mana simplemente chaypi karqa imapas haykapas pasakunqa nati kaypi riki qawan qawan qawanlla kasunchik nispa riki kachkanku rikaw y paykuna parte riki wañukullanmanku kasqa entonces ahí está wawqillaykuna pallaykuna chaymanta imanchkantaq Líbano en la carretera que conecta Tiro con Nacura sur frente puesto de control del libanés chaypi nichkan dos soldados de Sri Lanka. Bueno, chaynata riki kay publicación wawqillaykuna pallaykuna los efectivos indonesios resultaron heridos tras ataque Israel nispataq wakiqkunapas publicaykullachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaywan riki llaqtakuna piñasqa kachkan principalmente chay sri lankeses indonesioskonapas rikaw ñuqaykuwanchu acaso peleo kachka imapata chay wañuchinkichik runaykuta chay cascos blancospi kaqkunata o cascos azules mana blancos cascos azulespi kaqkunata nispa chay reclamakuchkanku riki wawqillaykuna pallaykuna chaynataq riki Casablanca Casablanca o sea kay Joe Biden ya chaymiki yachan Casablancapi o sea chayna sutin chay Palacio Gobierno ninchik ñuqanchikqa Palacio Gobierno piq sutinchanku mana Palacio Gobiernowan sino Casablancawanmi. Entonces chay Casablancapipas llakisqa kachkanku riki hinaspapas mana llakisqallachu sino yuyaymanarispa rikaw chaynakuna chay Israelkuna kachaykunkunaqa chay huk huñunakuypichiki astawan riki macheteawasunchik nispa rikaw pensamientowan kachkanku riki wawqichallaykuna panchallaykuna chaynataq riki kay partita tukupananchikpaq secretario general de la ONU Antonio Guterres pay riki nichkan chayqa violación de derechos humanosmi ñuqaykuqa chay derechos humanos respetachinallaykupaqmi kachkaniku mayqin llaqtamanpas mana sayapakuspa tinqa imatama kaytaqa ruwallawankikuqa nispa riki Antonio Guterres reclamakuchkan chay Israel llaqtata riki wawqichallay panchallay Israel llaqta chay presidententa yarikaw presidententa chayna pasakurun riki wak Israel lawpi chayñataq chay Líbano lawpi chay conflicto nisqanpi. Kay kaypi kachkanchum chay marca manachusmi aw pero qhali warma chaytaqa riki colegiokunaman qunku chay qhali warmataqa aw wawqillaykuna pallaykuna cuidado cuidado warmanchikkuna mikullachkanpas kayna mana allin conservas de pescado conservas pescado conservas ima ima conservay kakunpas mana conserva pescadollachu riki aw kaypiqa conserva de carne ninchusmi aw kay comunicado kachkan wawqichallay panichallay de qhali warma kaynata riki nin comunicado por medio estimados padres, madres y, apoder, y o apoderados de las instituciones educativas, chay ninallanña faltan, riki, pero paykunapaq dirigisqa kachkan. Por medio de la presente les comunico a todos los padres de familia a nivel primario, secundaria que han recibido en sus raciones de qhali warma los productos marca Simón. Chay conserva hamuchkaniki Simón sutiyuq. ¿Ah? Filete de pollo y pavita. Chaytaqa sichum chaskirqankichik o colegiopipas kachkan amas mikunkichikchu. Porque manas mikunapaqchu chay contenidos kachkan riki mana allin wawqillaykuna pallaykuna porque kaypi nichkan se encuentra con una alerta que no es apto para ser consumo o consumido. Chaysi amaraq mikunkichikraqchu pero astawanqa taqwichakuchkanku chay conservakunata investigachkanku imakunatas contienen runa mikuruptin imataq pasarunman anchaykunatas kachkanku riki entonces churaylla churachaykuna riki mana riki chinkarachinachu pero cuidado wawqillaykuna payllakuna llapachallam Padre de familia, mana kaypiq nichkan padre de familia de Ayacucho, de Puno, de Lima, nichkan, sino a nivel nacional posiblemente, porque kaypi simplemente nichkan estimados padres, madres y apoderados nispalla wawqichalay panchalay, chaynatam nichkan. Ah, y maylawpi ari kay urachampi markata churaykamun, eso siqa Bagua Grande, ah, chay Bagua Grandepi kay pasakuchkan rikaw. Ah, posiblemente chaypi chay qhali warma entregasqanku o a nivel nacionalchu chay kachkan, porque solamente kay firman kachkan la dirección de Bagua Grande nispalla riki, entonces posiblemente chay zonapi riki kay sasachakuy kachkanman rikaw, pero chay alertakuna kaptinqa ñuqanchikkunapas alertapiya kananchik, porque nichkan manam paqway mikunapaqchu nichkanchu, sino simplemente no es apto para consumo, pero se va a levantar observaciones nichkantaq. Seguramente empresario nichkan manam alli allinmi mikunapaq allanqam millankichik nispa chik empresariopas riki reclamakuchkantaq rikaw, mana pagawanaykichik raykullam chayta ruwachiwankichik nisparaqpas rikaw. Ah, chayna pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna, chayna pasakuchkan. Así que Bagua Grande chaypi kay mana mikuna mikunakunata mikuchichkanku warmakunaman wawqichalay panchalay venenokunata. Ah, así que ahí está el comunicado. Kay símbolochaqa Fe Alegría, ah, sí, pues Fe Alegría esa, una institución Fe Alegría pam kayqa. Bien, wawqichalay panchalay, bien, mas rimari, mas rimari kay programanchikpi. Wawqichallay panichallay, ñuqallaypipas yuyaymanachkarqani lliw qunqakurunchik rimayta. Imamanta kay viruela de mono nisqanmanta, aw? Ah, cortina humuchu karqa imaya maqtacha manachu pasaq killapiqa karqa rimakuy. Viruela de monos Peruman chayakaran puntataqa huk lawkunapi kasqantaraq willakuy karqa rika chay cubina rika. Chaymantaq Perumansi chaykaramunña Limapiñas kachkan Limapi llapa runakunata unquchichkan chay viruela nispa. Huancayuman chayaramun único yuyani chayllata ña ñuqaqa chaymantaqa rimay kanñachu. Huancayupiñas kachkan Huancayumantaqa cualquier momento Ayacuchoman Huantaman chayaramunqa chay viruela nis chay llakiy kachkarqa rika. Y yaqa iskay killaña pasaron yaqa chaynachusmi último chay viruelamanta rimaymanta. Y kunanqa viruelamanta rimay kanñachu wawqichallay panichallay. Ahí está un medio chistecito, a ver, nos disculpe el actor, uyachkaynachaman. Aunque qhawanman churaykusunchik un cosita porque este algo vamos a dibujar encima ya. Alguito vamos a dibujar, aunque sea intichata, ahí está, ajá, mejor así hacemos ya, para tapar su carita. Ajá. Listo, porque derechos autor autorkunam kan rika uyachankunman mustanapaq. Ya, listo, ahora sí. Chaywan tapaykulanchikña. Ya, ahora sí. De pronto desapareció de viruela de mono, chinkaron viruela. Manaña chay viruelamanta rimay kanñachu maypipas. Ah, manaña rimay kanñachu. Ah, Estados Unidospi chaypipas kakuchkanña mirakuchkanmi llapa runatam unquy hapichkan hospitalkunam huntallaña kakuchkan. Chayna rimay karqa. Europa, Europatapas llapa runam tukuchkanña viruelallawanña llapa runa unquchkan. Aw, amañam chay unquman asuykusunñachu igualito COVID, aw, amaña asuykusunñachu, pero COVID, COVIDqa wayrachantapas puriqmi, aw, kunan kay viruela monoñataq ni wayrantapas purinchu. Y raro wawqillaykuna pallaykuna, mejor asirusaqña. Kunanqa kanchu mono, mono unquy. Chinkarun. Boluartemanta chay cofremanta rimaywan chinkarun chay publicidad. Chaytachusmi kay gobierno utilizarqa como cortina de humo nisqanta, como kunanqa manaña riki atichkanichu cortinayta, más bien chibolinwanña. Ahora es viruela de mono marca chibolín. Chibolín ya políticokunata presidentemanta qallaykuspa aysachkan. Ahorita vamos a hablar de chibolín, kachkanmi rimanapaq chibolinmanta. Chayna wawqillaykuna pallaykuna, medio raro este viruela de mono, chay chiki chay famoso pandemia rikaw. A ver, ¿qué fue de viruela de mono? Viruela de mono en Perú. A ver, último reporte de viruela de mono. Kayna maqtachata patatata con aychaykita nispami kaynata riki publicamuqku rikaw. Amañam chayna aychan kaqmanqa asuykunkiñapaschu karuchallamantañam nisparqa. Ahora hacemos así, ahora sí, ahí está. Viruela. Ya. A ver, ¿qué fue la última noticia al Perú de viruela de mono? Ya, 22 de mayo 2022. Ya apareció viruela de mono en el Perú. Niykaramurqa chay fechapi, chay publicación. Chayman nichkan riki, casos en Callao, Junín, Ica, Huánuco, Libertad, Lambayeque, Piura, chaykunapim chay viruela unquy mirakuchkan nispa rikaw. Ay, ¿qué fecha ha sido esta? A ver, ¿dónde está? Último, último, a ver, kayta fechanta cha tapuykusun ni mejor. A ver, 23 de agosto 2024, ahí está, ahí todavía, ¿no? 23 de agosto, 23 de agosto 2024, chay kachkan publicación. Imanintaq, es viruela de mono, chayqa, chay virus octopovirus, chaymi, chaymi aychachayki bolallaña, granos, ampollas, costras, chaymi rikurin. Hasta qhari kaychayki, warmi kaychaykipipas, uyachaykipipas, makikipipas, lliw aychaykipipas. Chaymantan fiebre, chaymantaqa kunkayki nanan, tukuy, aw. Eso era viruela. Está último reporte 2023 de agosto, agosto, septiembre, octubre piña kachkan, octubrepas ya. Ya chawpi killaykuchkanña. Killantin chinkaron viruela. Aw, este viruela, no sé qué pasó con la viruela. Entonces pandemia, pues, pandemia, mana. Chibolinwanmi humakurunku viruelamanta rimayta rikaw. A ver, es cofre, chibolín. Mana rimanankupaq kaptinchusmi chaykunata publicamusqaku, aw. Chaynataña tupachisunchik, bueno. Kay viruelamanta rimaychkanchik asirikunanchikpaq, tumpa yuyaymanarinapaq hina wawqillaykuna panillaykuna. Bueno, son cosas de la pandemia, de la élite chay rurayninwan chay rikaw. Incluso kaypi karqa imaynatan transmitinku chaykunatapas rikaw. Pachantakama, chayñataqmiki hapispa o puñuspa, kuskaya kuska puñuspa chaynapi rikaw. Viruelaman amaña asuykunkiñachu chayta apamuchkaraku. Qué bueno, wawqillaykuna panillaykuna, qué bueno, ya no hay viruela de mono ya. Ya no hay ya. Chinkao. Ripukun. A ver, ¿dónde tenemos más? 5 de julio, no, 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 no. Bueno, maña mas takuchakusunñachu, huk rimaykunaman pasakusunchik ya. Dejemos a los monos en paz. Dejemos la pandemia. Ya, deqachaykusun chayta. Más bien, imaymantataq kunan rimarisunchik. Accidente de tránsito. Accidente maychay tránsito. Ahí estamos, accidente. Mamallay, mama, taytachay, tayta, accidentekunapas kachkantaq rikaw. Accidente vehicular Acoria Paucará nisqanpas wawqillaykuna pallaykuna auto riki puka auto riki qaqata pawkuykunman kasqa yaqa pachak chankarita karu ukuta wawqillaykuna pallaykuna. Ay chaypi riki sasachakuy kakurullarqa. A ver. manas wañukuy kasqachu. Aw, pero kay carro kachkan paqway ñutuy ñutuy, pero kayna kachkaptinpas mana wañukuy karqachu. Taytanchikña salvakuykullarqa chay carropi riqkunata, aw. Porque no hay ni un heri digo, no hay ni un muerto nichkan, aw, mana kanchu ni chulla wañukuypas, solamente kirisqa, aw. Kirisqa, chay kirisqakunatas hospitalman aparunku y mana kunankama chulla wañukuy kanchu, solamente heridos. Allinpaq wawqillaykuna pallaykuna, allinpaq. Imaynanpis mana wañuy kanchu, chay qhipanta qatiq carrokunas o puntan hamuq carrokunas rikurusqaku, kamaslla pawaspanku yanaparullasqaku. Hinaspa riki centro de salud nisqanman siqaykachillanmanku kasqa. Chaynapichusmi, porque dejasqa kanman karqa, a veces huk hora, iskay hora, kimsa hora, a veces tutaraq, chawpi tutata tinqa hasta tarinankukamaqa, musyanankukamaqa iskay kimsa horaña pasaron, chaynakunapichus chay wañukuy, aw. Bien, allinpaq wawqillaykuna, allinpaq mana wañukuy kanchu. Chayñataq huk trailer mamallay mama, trailerpas qaqata ripurun ninchu, waqtanparun ninchu kanpas. Astawanqa trailer wawqillaykuna paykuna brea apaq chay Vía Los Libertadores atendinanpaq chay o maypaq chay aparqa breata. Curvachapi rika velocidadwan chirirqa waqtanparusqa. Y narika o chay choferpa rinan chay caseta o cabina chay taqñupakurqa chay fierrokuna ukupi rikurullarqa rika yaqa wañusqapas chay chofer. Astawan fierrokunata ñaka ñakayta qiwispas hurqurullanmanku kasqa wawqillaykuna panchallaykuna. Chayna pasarukun. Maypitaq kay exactamente, exactamente chay carretera central nisqan wawqillaykuna mana kay Vía Los Libertadorespichu. Porque al inicio nirqa Vía Los Libertadores chaymanta manas Vía Los, sino ese es en carretera central nintaq en curva carretera central. Carretera central Huancayo mamunamiki. Pitaq karqa chay chofer tayta Ever Curi Quispe, está bien, salvakurulla. Chayllachu accidentes, sí, chaylla karqa accidentes. Chaymanta rimarisuntaq kay política nisqanmanta, chaypichus kachkan Antauro. Ahorita vamos a hablar un poquito de Antauro, de elecciones generales nacionales 2026 y elecciones regionales chaymanta rimachariykusunchik. Ña hamuchkanña rika elecciones, sino tiene que Fujimorismo derecha riki limpiachkan llapa enemigos políticos nisqankunata rika. Hinaspaqa utilizachkanku poder judicial, fiscalía chaykunata chay politicokuna chinkachinankupaq rika. Ya, entonces caso Vizcarra, Vizcarra kachkanña partido, pero payqa inhabilitasqa kachkan, imaynapi kanqapas 2026 kama rika. Pero kachkanña partido. Chayñataq, a ver, tayta Antauro, Antauromanta kunan rimasunchik. Antaurota nichkanku, chay Antauro runaqa loco runam, porque kaypi nichkan, Perú 21 manta, Antauro es un desquiciado. Hinaptin wawqillaykuna pallaykuna, lunes 14 paqarin mincha, paqarin mincha, mincha niylla nisunchik. Mincha wawqillaykuna pallaykuna kanqa audiencia. Imapaq? Chay partido Antauro, o sea, Antauropa partido sutin riki Antauro, Alianza Nacional de Trabajadores, Trabajadores aliancistas imam, trabajadores universitarios, chayna largo largo sutin riki. Chay wawqillaykuna pallaykuna nin riki. Chay partido mana allin partido políticochu, manam ñuqanchik Fujimorismo partidonchik hinachu, manam paykunapaq huk ideologían kan. Ideología nacionalista, pero chay nacionalistaqa ñuqanchikwan tupanchum, chayqa riki lliwmiki expropiación nisqanta ruwarunqa. Imanan chay quitarunqayá. Ñuqanchik ñaka ñakayta riki rantichakururqanchik chay llapa empresakunata nuestro jefe patrón Fujimori rantikururqa. Chay rantikusqantam kutiykachimun kutiykachikapunman hinaptin ñuqanchikkuna perderunchik porque nosotros ñuqachanchikkunapas socio kanchik, mama Keiko es socio, tayta chino Fujimori socio, algunos políticos son socios. Kutiykachiptinqa manaña riki ñuqanchik chaypi kasunñachu, perderusun riki, minakunata kutiykachikunqa chay tayta Antauro. Porque chaynatataqmi rimarqa carcelllapiraq kachkaspa. Hinaspa carcelmanta imata rimamurqa, fusilamiento, chay fusilarunqa llapa politiconchikkunata mama Keikonchikmanta qallaykuspa, ya Fujimoriqa salvakurunña riki fusilamiento. Mama Keikomanta qallaykuspa lliw fusilarun jefenchikkunata, nuestros jefecitos ladronzuelos, nuestros jefecitos de organizaciones criminales, hinaptinqa pi jefechanchik ñama mandawasunchik. Entonces imata ruwasunchik, ya hay que denunciar nispa riki, mana kunanllachu chay qallarqa, sino pasaq killakunapiraq qallaykurqa proceso judicial. Denunciarunku chay partidoqa manam cumplichkan objetivontachu, ese partido es fusilador, ese partido es nacionalizador. Chaypam organizakurunku. Por lo tanto, mana ñuqanchik hina partidochu riki, no es un partido demócrata, no es un partido vende patria, no es un partido ima sutin capitalista, mana, mana, chay. Eso es peligro para nosotros. Como peligro, por lo tanto, denunciaciones, denunciarunku, ¿ya? Chay denunciarusqanmanta kunan pelio kakuchkan chay partido de Antauro, wawqillaykuna palaykuna. Pero chay peliomanta kunallan ñawinchasunchik. Puntataqa nisunchik chay kay quejanakuymantaraq, rikaw. Chayna kachkan quejakurunku chay partido Antaurota nichkan riki, ese partido no es un partido político, es un partido imaya kakunpas nichkanku, mana cumplinchu objetivo político, mana ñuqanchikkuna hinachu riki defensor de constitución fujimorista, tukuywan rikaw. Bien. Ten riki kay lunes punchawta kanqa audiencia pública Poder Judicialpi. Hinaptin chaypi audiencia públicapi wawqillaykuna pallaykuna decidinqaku chay partido anulayta, porque chay partido inscribikusqaña rikaw. Jurado Nacional de Eleccionespan quejakurqaku qallariyllanpiraq chay partido inscribikuruptillanraqmi quejakururqaku, hinaptinmi Jurado Nacional de Elecciones nirqa riki. Cumpliykurqam requisitokunata, chaymi ñuqayku ari nispa niykurqaniku. Pero qamkuna mana munankichik nispaqa, bueno, quejaya kachun, hinaptin ya chay quejakunata solucionamuychik, hinaptin ñuqaykupas riki anulaykusaqkuchik nispa Jurado Nacional de Elecciones riki limpiakururqa rikaw. Hinaptin kunanqa Poder Judicial makinpiña chay queja, ya 15 killaña pasaron chaymanta rikaw. Y kunan riki paqarin qhawarin, paqarin mincha qhawarinqaku, lunes punchawta qhawarinqaku asuntota. Partido Antauro desaparece o no desaparece. A ver, ima ninkichiktaq wawqillaykuna pallaykuna. Ñuqamantaq chinkarachinqakuchusmi, porque es un peligro para para la derecha, pues, wawqillaykuna. Para la derecha privatizador, para la derecha capitalista, para la derecha vende patria, es un peligro. Tayta Nayna rikaw, tayta venezolano Hugo Chávez hina rikaw, o tayta Maduro hina rikaw. Hacer como Venezuela hinatam ruwaruwasunchik, lliwmi chay socionchikkunata, jefenchikkunapa lliw kitaparunqa, hinaptinqa llakipi quedarunchik. Ñuqanchiktañataqmi fusilaruwasunchik. Antes que nos fusilen, hay que desaparecer el partido, ninku rikaw. Y justo chay kachkan, lunes punchaw chay yachakunqa. Y como chay ña hamurqaña, chay hinaptin chay partido Antauro ukupiñataq kikinku purañataq peleakuchkanku. Kikinku purañataq qarqunakuchkanku. Siku kakuchkan kay partido Antauro ukupi. Chay tayta imam kasqa Vizcarra, no sé, ima apellido Vizcarra, más Vizcarra ma huknin apellido. Payriki compañarqa chay Andahuaylazo nisqanpi karqariki huknin brazo, más que nada su brazo político. Chayriki tayta Pauchi, Paichi, algo así, bueno, mana. Ari qallariyninpiqa allintataqma aw promoción karqa riki aw lluqsi lluqsiramuchunqa chay partidon formaykus chay riki llapa este chay kikintaqmi riman riki aw chayta riki ñuqanchik repetinchik presi delincuentes chaytun fusilarusunchik. Aw, vamos a sacar los medio millón, un millón de soldados este, etnocaceristas o reservistas. Reservistankunapas kanchu, medio millón kanchu. Aw, entonces, ima pasakuron? Kay paychis wawqillaykuna paykuna kay asambleata ruwakuykun porque pay riki presidente del partido Antauro. Porque qallariyninpi chaynata riki nombranakurqaku riki por acuerdo, por orden de tayta Antauro. Imaynanpi porque chay partido Antaurota fundanankupaqqa tayta Antaurom cárcel ukupi karqa. Y como cárcel ukupi karqa hinaptinmi ya riki lluqsimunanpaq tiempoña karqa, cualquier momento sale hinaptinmi lluqsiramunanpaq partido político suyananña. Entonces, desde carcelmantapuni mandaykamurqa tayta paychimiki amiguchanchik, camaradanchik, reservista masinchik, por lo tanto, paymi presidenqa ya, hinaptin ya riki chay partidota riki formaychik nispa ordenqamurqa desde carcelmanta tayta Antaurowan rikaw. Tin paypas ya como carcelpi kachkan, allinmi, yo soy su seguidor, yo soy su amigo, yo soy su todo, su pata, su yunta, su andahuayla, su masin, ya presidirqa riki. Y chayna kachkaptin, chay partido formay kachkaptin, lluqsiramun riki Antauro rikaw. Pero ña procesoqa kachkarqaña rikaw, chay procesoqa kachkarqaña, presidente, secretario, chay de comités, chaykuna nombranakusqaña karqa. Tinqa riki Antauro lluqsiramuspaqa manaña riki ya kunan lluqsiramuniñam cambiawaychikña nirqachu rikaw, hinalla seguirqa riki tayta paychi. Chaymanta kayna rimaykuna kan, hina chaywan riki rakinakuyman chayarunku. Tinsi kay tayta paychi, chay tayta Vizcarra, imata ruran? Asambleata ruwakuykun kastankunawan, o sea, rakinakurunku ya prácticamente rakinakurunku. Hinaspan tayta Antaurota qarqurun. Antauroñataq ñuqapa liderasqaymi chay partidoqa, ñuqa carcelmanta lideramurqani, mandamurqaykichik, ñuqapam chay partidoqa. Por lo tanto, ñuqam kani dueño chay partidowanqa, nispa riki. Chay tayta paychim kitawachkanchik partidonchikta, nispa qarqurun. Paychi qarqurun Antaurota y Antauroñataq qarqurun paychita. Chayna peleakuchkanku. Rakinakuy kachkan wawqillakuna panikuna entre A Paychi y Antauro. Paychi ninku ñuqami qallariyninmanta chay partidota riki hatallirqani, soy presidente, como Antauro carcelpi karqa chaypi presidente nombraykachikurqa. Kikin Antauropa siminwan riki, pero lluqsiramun mana entregarqachu presidenciata hinalla pay karqa, incluso lluqsiramuptinña presentarqaku pa chay inscripcionpaqqa, ya escribieronkuña, ya lluqsiramunña riki, ya está reconocido Jurado Nacional de Elecciones. Tinkunan paychi nichkan Jurado Nacional Eleccionespiqa ñuqam kachkani presidente, manam Antauruchu, por lo tanto ese partido me pertenece nichkanñataq chay paychi. Capitán Paychi, el Andahuaylazo. Ese partido Antauro me pertenece. Antauroqa ñam napi huk congresopi huk huñunakuypi pay partido ukupi chay congreso turanku. Chay ukupim qarqusqaña nispa. Anchaychiki chay tayta Antauro qayninpa ñawinchachkarqanchik. Veronicaman o chay namanña o JP manña Juntos por el Perú. Chayman asuykurqa rikaw. Ya partidoymanta qunqaytapas qarquruwanqaku otaq kay procesopas kachkantaq chay proceso judicial rikaw. Qunqayta chay judicialmentepas anularunqakupas partidoyta, entonces me voy a enlistando en otro partido por si acaso anchaychik chay JP man riki asuykurqa rikaw chay tayta Aranapa partidonman rikaw, de Arana o no sé, runa chikakumas chay runa chayman asuykurqa rikaw, vamos a investigar todo eso también. Vamos, hamuq programapaña. Entonces chayna wawqillaykuna pallaykuna pasakuchkan partido Antauro. Así que ollas y grillos hay en partido Antauro wawqillaykuna pallaykuna. Así que Poder Judicial chay rimasqanta utilizachkan. Es un partido que va a asesinar, va a fusilar a nuestros líderes delincuentes. Chaynatam kaqay grabación ninkuna kachkan, ahí está, pues voy a fusilar a todos los presos delincuentes. Entrevistachikuspapas chaynatam riman, ya lluqsiramusqanmanta pacha rika. Desde cárcelmantaqa chaynata rimamurqa, pero lluqsiramuspapas sin chayllata rimarqa rika. Vamos a fusilar a los presos delincuentes, vamos a chaylla rimakuynin karqa. Ayacuchoman chayamurqa, chaylla rimakuynin, kunankama chaylla rimakuynin. Ya, pues dice, fusilarunqamiki llapa jefenchikkunata, Keikota fusilarunqa. Ya, Ollanta hermanontapas fusilarunqa, fusilarunqa llapachanta rika, nanchiktapas, a Fujimoriqa escaparon ya. Va a fusilar a Toledo, a PPK, no sé pikunash kakuchkanpas. Entonces, jefechanchikkunata fusilawtinqa nos quedamos sin jefe. Antes que nos quedemos sin jefe, antes que sean fusilados, mejor desaparecen su partido. Chayna kachkan, imay pasarunqapas. Antauro ya perdió, ya wawqillaykuna pallaykuna, allinmi kachkarqa, partidonpi kakuchkan ollas llenos de serpientes y grillos y sapos de todo wawqillaykuna pallaykuna. Ñuqallaypas qallaykuyllanpiqa simpatizarqanim, pero luego nos hemos alejado wawqillaykuna pallaykuna de ese partido hace tiempo, hace tiempo, chay qallachaykuyllanpim kuskacha karqanchik rikaw. Chaymantaqa chayaramun Ayacuchoman qharillaña Antauro, yo me he decepcionado prácticamente, ya me he alejado ya. Ya me he alejado de este partido también. Incluso yo quería ser parte de este partido. Allinchi kanja, son reservistas, son andahuaylasos, son revolucionarios. En realidad está hecho de ollas lleno de grillos, sapos, culebras, de alacranes, de todo ahí en ese partido. Así está. Bueno, imapi tukurunqa kay Antaurazo, Andahuaylazo, no sé imataña sutinchaswanpas, imapi tukurunqa. Qamkuna imatataq niwaqchik, ah? ¿Qué opinan? ¿Qué opinan? Imatataq niwaqchik kaymanta? Antauro chaykamallachu icha inatachu akllachana kanqa? Aw, inata erichachun riki, aw. Antauro, esos los reservistas. A propósito, chusmi chayta ruwachkanku, chay derecha casta riki destruichkanku kay partidunta. Manchakuchkankumiki. Porque mana manchakuspaqa imaynanpima, a ver, kay partidunta chinkachiytaq munanqaku, rikaw? Porque manchachakuchkankumiki, porque encuestakunam karqa, última encuesta. Kaynanpa rikaw, entre Keiko Antauro, ¿quién ganaría? Paykunam liderachkan Keiko 24%, Antauro 18, 16%. Chaynam lluqsiramurqa huk encuesta. Kay wata, kay wata. Anchay encuesta lluqsiramurqa a propósitochu chay manipulasqachu chay imaynay chay lluqsiramurqapas. Anchaymantam kay asunto qallakuykun astawan. Qhipallan denunciakunaña kan, huknin denuncia, huknin denuncia, juraduaciones denuncianku, Poder Judicial piña denuncia, Ministerio Público denuncia, denuncia, pues, y kunanqa Poder Judicial makinpiña kachkan. Y mañachkanku, entonces, si tienen miedo, a lo menos tienen miedo, pero a derecha kasta kayna rika, son envidiosos, egoístas wawqillaykuna palaykuna. Paykunaqa rimakachanku democracia, democracia, pero yanqa hawa sunqullaya. Chay derecha kastapas astawan pestes wawqillaykuna, es un cáncer también. Izquierda lo mismo, es un cáncer, derecha es lo mismo cáncer. Hinaptin pitañataq akllaswanchik, akllaswanchik riki huk allin runata, llaqtanchik kuyaq runata, llaqtanchikta hurquy munaq runata. Non vendepatria, non PPK, non Merino, non Sagasti, Sagasti es de la izquierda, caviar, rey de los caviares. Tampoco al tayta iman sutin kay, de la extrema derecha, Belaunde, Rafael Belaunde, que está yendo con el agua, etcétera, etcétera. Yo voy por el puneño, yo voy por el puneño revolucionario. Chaqayriki watantin Punupi paykuna chay resistencia nisqanta ruwaykullanku. Y un puneño va a ir. Pay pay ichapas llaqtanchikta hurqurullanman kay mana allin runakunapa makinmanta. Otro, vamos a estar analizando todos los partidos, pero ahí está, pues, partidos existen, vamos a ver de político. Según Jurado Nacional de Elecciones, hinalla kachkan partidos políticos, no, movimientos regionales. Movimientos regionales hinalla qillqasqa kachkan, ¿ah? Hay más de 92 movimientos regionales con inscripción vigente en Jurado Nacional de Elecciones. 13 kachkan proceso de inscripción, mallay mama. Chaynam kachkan. Imay pasakunqapas paqwaytachu kay movimiento regionalista kay congreso chinkarachinqa imaynaya, pero leypiqa manam rimanñachu kaymantaqa. Pero chay ley de elecciones chaychakuna modificanaraq faltachkan rikaw. Falta, falta algunos ajustitos todavía. Ahí están los partidos escritos, ¿no? Partidos escritos. ¿Cuánto tenemos? Hasta ahora tenemos 36 partidos escritos. Ahí está pues, partido Antauro, kaychapi kaycham chay Antauro partido, rikaw. Ahí está Palita, ahí está ima sutichakunaña, pues, tanto y tanto partidos políticos, ahí está Renovación, ahí está Lapicito, ahí está Aguilita o Condorcito, ahí está Keiko, ahí está Pescadito, ahí está Moradito, ahí está Corazoncito, ahí está Apra, Aprapa Gemelo, ahí está Plata como Cancha de Acuña. Hay de todo, hay de todo. Kay 36manta chiki llaqtanchik defendeqta akllasunchik rikaw. Chay político hanra runakunaqa engañakunya. Imaynam joven riki sipaschata enamoran, chay enamoranqa riki llaqta runata. Akllarachicuspañataq, yo soy ya máximo, qamkunapa akllasqaykichik. Ustedes ya no valen, yo soy nispa kunan hinaña ya. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, chaymanta rimariswantaq, a ver, minería, creo que vamos a dejar un rato la minería. ¿Qué hora está? 9:45. Bueno, chaykamalla wawqillaykuna pallaykuna, paqarinkunapaña masta rimarichkasunchik rikaw. Del paro, antiparo, posparo, no sé, imakunas kakunanpas. Ripuchakullani wawqichallay panchallay, ya es tarde ya. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.